Já, við höfum þá séð hvernig tengdilistar líta út og hvernig við getum búið til dæmis strökt sem inniheldur einhver gögn sem við ætlum að geyma í sérhverjum hnút í listanum og jafnframt er svæði í hnútnum sem fyrir bendi sem bendir þá næsta hnút í listanum. Hvernig gerum við þetta þá í C++? Hvernig búum við okkur til tengda lista? Nú, við skulum byrja hérna á að búa okkur til svona einfalda skilgreiningu á hnút. Köllum er bara reynilega node, struct node, inniheldur ekkit annað en hérna integer svæði sem við köllum hérna data og síðan bendi á næsta hnút. Það er að segja, link er bendir á node. Og eins og við gerðum áður, þá búum við okkur líka til typedef, afsakið, skilgreiningu, typedef skilgreiningu, node pointer er eitthvað sem við köllum hér sem stendur hérna fyrir node stjarna. Þannig að node pointer er bara bendir á node, bendir á hnút sem sagt. Nú, þegar við erum búin að skilgreina hnútinn, og líka typedef til þess að ómunni ef við notum typedef til þess að gera svona kóðan okkar auðveldari til þess að skilja auðvitað skiljanlegri þá getum við skilgreint bendi sérst hausabendi við þurfum alltaf hausabendi þegar við erum að vinna með lista þannig að einhvern veginn verðum við að komast í fyrsta stæki í listanum og hausabendirinn sér það að benda á fyrsta stæki listans, semst haus listans. Nú þá getum við sagt hérna node pointer head. Hvað er þá head? Jú, head er bendir á node. Hann er bendir á hnút. Þannig að head er bendir á hnút. Þannig að head er benda breyta sem að mun benda á haus listans þegar fyrsti hnúturinn hefur verið búin til. Og þá kemur spurningin, já, hvernig búum við þá til fyrsta hnútin? Jú, við notum njúvirkjan. Vegna þess að við erum hérna að fara að búa til eitthvað á kviklega máta, er það ekki? Tengdu listi, stærð hans er ekki ljós á þýðenda tíma og hnútarnir hafa ekki verið búin til. Þetta er eitthvað sem gerist í keyslu. Og þannig að við búum þetta til á kviklega máta. Og við getum sagt, head er sama sem new node. Hvað erum við raunverulega að gera hérna þá? Við erum að útluta minni á kviklegan máta fyrir nýjan hnút. Node er hérna tagnafn. Hvað er node? Node er þessi strúktúr okkar hér sem að inniheldur svæði fyrir integer og svæði fyrir bendi. Og þessu minni er útlutað af hrúin eða ekki, eða frístor, heap. Og hausabendirinn, hausabreytan okkar hérna, head, bendir á þetta svæði. Þetta nýja svæði sem við erum að útluta. Og þar með ljóst að á þessum tilteknum tímapunkti þá bendir hausabendirinn á fyrsta stakið í listanum okkar og það vill svo tilreyndar að fyrsta stakið er jafnframt eina stakið akkurat núna. Nú, sem sagt, hausabendir okkar bendir á hnút og við viljum auðvitað setja einhver gildi inn í þennan hnút og hvernig gerum við það? Jú, við sáum áðan að við getum einmitt notað örvarvirkjan til þess að nálgast einstök svæði í strökt sem að bendabreyta bendir á. Þannig að við getum sagt head ör data saman sem 3 og head ör link saman sem 0. Dagi eftir að við setjum link svæðið, hvað var link svæðið? Link var bendirinn á næsta stakið á næsta hnúti í listanum. Við setjum það sem null vegna þess að þetta er fyrst og eini hnúturinn í augnablikinu. Og hvað erum við þá búin að gera núna?
Við erum raunverulega búin að gera þetta hér. Við bjuggum okkur til nýjan hnút með því að segja new note, þá fengum við þetta box hérna og svo sögðum við head ör data saman sem þrýr, þá settum við þrjá inn í datasvæðið og head ör link saman sem null og þá gáum við bendinum hérna gildi null. Sem sagt, header data sem sagt þrýr og header link sama sem null. Nú, það sem að mér myndi vilja gera væntalega er að búa til eitthvað fall sem að sér að setja hnúta inn sem fyrsta stak, sem hauslista. Til dæmis svona, falli heitir head insert, það skilja void, það tekur inn node pointer sem head, þetta er hérna pass by reference, og tekur inn integer gildi sem er það gildi sem við viljum hafa í fyrsta hnútnum. Þannig að því að það sem við erum að fara að gera hér er að setja inn nýja hnút sem hauslistans. Og þessi node pointer hér er þá bendirinn sem bendir einmitt á fyrsta hnútin í listanum og seinni breytan hérna er það gildi sem við ætlum að geyma í þessum hnút sem við erum að fara að búa til. Þannig að það er einmitt málið að head insert mun búa til nýjan hnút sem að inniheldur þetta gildi, þetta number hérna sem heitir the number. Og það, sú tala, verður afrituð yfir í nýjan hnútin og nýjan hnúturinn verður settur sem nýju hausinn í listanum. Nú, ef við svona hugsum sauðakóða fyrst, hvernig svona head insert ætti að virka, þá er ljóst að það sem við þurfum að búa okkur til nýjan hnút, þá þurfum við að búa til einhverja nýja kviklega breytu, kviklega hnút sem eitthvað bendir á. Við skulum kalla það hérna temp pointer. Temp pointer bendir á nýjan hnút, new dynamic variable. Við setjum síðan gögnin inn í þennan nýjan hnút. Gögnin eru sem sagt í þessu tilviki bara integer tala. Síðan þurfum við að láta temp pointer bendin benda á hausinn á sérst, hauslistans og láta síðan hausa bendin benda á temp pointerin. Nú, þetta er kannski ekki einfalt að skilja svona aðeins að sjá þetta fyrir sér á mynd, þannig að við skulum bara skoða hérna mynd yfir það sem að þarfum vel að gera. Sko, ímyndum okkur hér að listin sem að við erum með í höndunum innihaldi tvo hnúta, það er að segja hnúturinn 15 sem, og með síðan bendi á annan hnút sem inniheldur staki 3 og bendirinn þar er 0. Þannig að við erum með tvo hnúta í listanum og við erum með hausabendi sem bendir á hausin í listanum eða fyrsta hnútin. Og ímyndum okkur núna að við viljum seta inn nýjan hnút með gildi 12 sem fyrsta stak listans. Þannig að í lokin innihald fá við þá lítið myndin þannig út að 12 er fyrsti hnúturinn sem bendir á annan hnút sem innihaldur 15 sem bendir á þriðja hnút sem innihaldur 3 og síðan er 0 í lokin. Nú, það sem þarf þá að gera er að setja fyrst upp nýjan hnútin. Þannig að við búum okkur til á kviklegan máta nýjan hnút sem inniheldur gildi 12. Við vitum ekki alveg, það er óskilgreint hvert þess sá bendir, en temp pointer sem er svona, já, eins og nafnið gefur til kynna, temporary bendir á þennan hnút sem vorum að búa til. Nú, þá kemur spurningin,
þessi bendir sem hér merktur með spurningamerki, hvert á hann að benda? Jú, hann hlýtur að þurfa að benda á fyrsta hnútin í listanum sem við vorum að vinna, erum að vinna með. Þá getum við sagt temp pointer ör link, það að segja þetta svæði hérna, link svæðið, link bendirinn, sama sem head. Þessi bendir hér bendir á það sama og head bendirinn bendir á. Hvert bendir head bendirinn? Jú, hann bendir á fyrsta staki í listanum. En eftir þessa setningu, temp pointer link sama sem head, þá bendir temp pointer.link á það sama. Þannig að þessi bendir hér sem temp pointer ör link bendir að sama og head. Nú, en þá þurfum við að færa head bendin okkar til eða ekki. Vegna þess að head bendirinn á alltaf að benda á fyrsta hnútin. Þannig að head bendirinn okkar þarf að benda á fyrsta hnútin núna sem inniheldur 12. Þannig að við breytum því og segjum head er núna sama sem temp pointer. Það er að segja að þessi bendir head er sama á þess að temp pointer bendir á. Head er sama sem temp pointer. Og þá í lokin erum við komin með niðurstöðuna sem við vildum. Við þurfum ekki lengur á temp pointer að halda. Eina af sem við þurfum að passa það að hausa bendirinn okkar benda á réttan stað. Og þetta er endar mjög algeng forritunarvilla að tapa raunverulega hausa bendirinn. Það þarf að passa það að hann benda á réttan stað vegna þess að annars kemst maður jú ekki í hnútana í listanum. Þannig að verið vissum að við skiljið hvað gert í þessu dæmi hér. Þetta er raunverulega algjör grunnur að svona meðhöndlun og tengdum listum. Nú, við þetta var sem sagt, við sáum áðan svona einhvers konar sauðakóða að svona falli head insert, en nú skulum við sjá bara kóðan sjálfan. Hvað það sem að gerist nákvæmlega hér í kóðanum? Já, það fyrsta sem hérna er að við skilgreinum temp pointer af tæinu node pointer. Þannig að við erum að búa okkur svona til temporary bendi. Við segjum síðan temp pointer er saman sem new node. Hvað erum við að gera hér? Jú, við erum að búa okkur til nýjan hnút og við látum temp pointerin benda á þann hnút. Þessi nýjan hnút er verið búin til á hrúinni. Minni er sem sagt kemur þaðan. Útluta það. Við þurfum að koma gildinu, inntökugildinu sem hét the number. Munið að við förum tilbaka fallið okkar lítur svona út við það kemur head pointerin kemur inn og the number er talan sem við ætlum að setja í þennan nýja hnút okkar. Þannig að data hlutin af nýja hnútnum okkar þarf að fá gildið the number. Og þá segjum við með temp pointer ör data, saman sem því number. Og síðan þurfum við að setja bendin í þessum temp pointer, í þessum nýja hnút, sama sem head. Og það akkurat það sem við sáum hér, temp pointer ör link saman sem head. Þessi bendir hérna í hnútnum sem vorum að búa til bendir á hausinn. Bendir á raunverulega fyrirverandi haus. Síðan verður þessi nýja hnútur hérna nýja hausinn. En head bendirinn okkar er einmitt sá sem bendir á fyrirverandi haus og þess vegna getum við gert þetta hér. Og í lokin segjum við þá head saman sem temp pointer nýju hausin okkar við látum headbendin benda á raunverulega nýju hausin og það er það sem að temp pointer bendir á sem er þá fyrsti hnúturinn okkar núna í nýja listanum þannig að með þessu er röð af setningum erum við búin að inserta nýjum hnút fremst í tengdan lista. Þannig að hérna er þá
forritið okkar í heildsinni. Við byrjum á því að skilgreina strökt sem við köllum nót sem að stendur þá fyrir hnút. Þetta mjög einfaldur strökt vegna þess að það inniheldur bara raunverulega integer data og síðan bendi á næsta hnút í listanum. Við byggum okkur til typedef node stjarna sem við köllum node pointer og við forrituðum fall sem heitir head insert sem að tók inn hausabendi sem er þá bendir á fyrsta stag eða fyrsta hnúti í listanum og integertölu sem að á að vera inn í nýjum hnút sem verður jafnframt fyrsti hnúturinn í listanum. Þannig að head insert á að búa til nýjan hnút og gera hann að fyrsta hnút í listanum. Til þess að það sé hægt þá þarf auðvitað hausabendirinn að koma inn vegna þess að annars höfum við engan tengda lista og talan sem við ætlum að setja inn í fyrsta hnútin. Við byggum okkur til nýjan hnút með því að nota hérna virkja new. Temp pointer bendi þangað. Við settum inn í nýjan hnútin töluna sem kom inn. Við settum bendin á nýjan hnútnum sem hausabendin sem kom inn. Hausabendin bendi á listan eins og leit út áður. Og í lokin breyttum við hausabendinum og letum hann benda á temp pointer sem að bendi mitt á nýja hnútin sem vorum að búa til. Nú, listi sem að inniheldur ekki neitt er kallaður eðlilega empty listi eða tómi listin. Og tómi listin, hann inniheldur engan haus. Það er engin hnútur í tóma listanum. Þannig að hausabendirinn í tómum lista er null. Þannig ef við segjum eitthvað á þessa leið, head sama sem null, það sem að head er munið hausabendin, þá segir þetta til að tengdilistin sé einfallega tómur. Og sérhvert fall sem að við skrifum sem á að svona meðhöndla tengda lista, það verður að athuga hvort að það verður að gera ráðstafin til þess að það virki líka á tómum lista. Nú hérna síðustu þá er vert að benda á svona ákveðna hérna, hættu eða forritunarvillu. Maður gæti svona freistar til þess að skrifa head insert fallið okkar með því að nota head bendin sjálfan til þess að búa til nýja hnútin. Það er að segja head er sama sem new note og head ör data sama sem the number. En ef maður gerir það, þá er maður búin að týna listanum sem kom inn vegna þess að head bendi jú á fyrsta hnútin í tengdalistanum sem kom inn, en leið og við segjum head saman sem new node, þá látum við head benda á nýjan hnút og þá erum við búin að týna því sem head bendi á áður. Þannig ef þetta var listina okkar hérna sem minni er 15 og 3 og síðan 0, af því að það er ekkit fleira í þessu lista, það er bara tvein hnútar. Ef við segjum sér að head saman sem new node og látum head punktu data vera 12 og ætlum síðan að tengja þennan bendi hérna við listan eins og að leita út þá komist við ekki í hann. Við erum búin að tína listanum vegna þess að við breytum hausabendinum. Þannig að þetta er eitthvað sem að maður verður að passa sig mjög vel á. Og hnútar sem eru svona tíndir eru ekki aðgengilegi lengur og það þýðir það að forrit á enga möguleika að vísa í hnúta sem eru týndir og þar með er ekki hægt að þetta dýlita þeim sem að skila minni tilbaka. Munið að það er eitt af því sem að maður þarf að passa sig á að skila minni tilbaka sem er útlutað á kviklegan máta og forrit sem að týnir svona hnútum er sagt hafa minnisleika
Og sko, ef að mjög mikill minnisleki á sér stað í forriti, þá getur það einfallega orðið til þess að forriti krassar á endan.